Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Blantyre ndi Mangochi. Kunyamuka ku Blantyre nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Blantyre. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy Courier ku Mangochi kupita ku Blantyre, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukulija achimwene muli bwanji tsiku la lero kunotu kwanu ku Nyasalande nende saname kwacha bwinobwino ndithu. Mvula timayidandaula pakati pa ija zikuoneka kuti tsopano zayamba kutheka, yamba kugwa ndithu m'madera ambiri. Tumangopempherera kuti mvula lero uno isakhalenso yowononga chifukwa ndi taonongeka kale m'njira zambiri. Mbewu kuipeza kwake tayipeza movutikira, fotereza kupezeka kwake tampezanso movutikira, ndeka gwanso yowononga kukhalano kutitimira osati masewerayi. Munthu ne mundolole monga mujarechitira mucha chimwene tiyamikire basi za Khwezy kamba kuti gulaso sitampa tsiku la lero. Kwathu konse kuno aliyense anavomereza kuti nati kakamba nkhani ya mabasi kwathu kuno ndiye kuti timakhala tukambazana number 1 basi. Khwezy buses basi imayenda bwino kwambiri, imasunga nthawi, siyenda zaumve ngati mmene zina zija zimayendera. Ayi ndithu mukufunsa zachani kodi zankhani ndi makamba zija yoti kukumachitika zinthu kwathu kuno zopoyira koma ochita ake sakumagwidwa kapena kudziwika. Achimwene imeneja mundilole ndisiye bwanji chifukwa zikuoneka kuti imeneja anthu ake amene akumachita monga ndakambira kale muja ndi akuluakulu ndipo ali mphamvu zochuluka kwambiri. Panopa mudzindipempherera achimwene chifukwa ndi mmene akuchitira zinthu zawo makosana ena ake ndithu mudzangomva kuti Bwande asowa. Atumiza kale mauthenga woopseza kuti Bwande nkhani zinazi mukamalimbikira kwambiri muna nazo polekera zisiyeni basi musamakokomeze mufuna kutamika eti makono ukachitika nkhani akuti tisamalankhule tidzingopenya basi, tikalankhula kwambiri akuti tidzasowa sitidzaonekanso mwina mwake thupi lathu lidzangopezeka pena pake ataliyika muthumba. Kwathu kuno pang'ono ndi pang'ono achimwene kamba kukhazikitsa zina zake zolakwika ukhala zolondola basi, kumavomereza zina zake kuti basi zimene zitiye ndizisiye choncho basi. Zimadzaoneka kuti onse amene ankakonda kulankhula nthawi ijayi kuonesesa kuti zinthu zikuyenda mwachilungamo, onse pakadali pano anakhala pansi anasiya kulankhula mwene. Sindikudziwa kuti chidachitika ndi chani, koma zikuoneka kuti onse amene amaoneka anzeru nthawi imene ija onse ali mbali imodzi basi. Ndifaka amwene chimanga anthu amatha kuchiba galimoto zingapo zathunthu kusowetsa ndithu alipe. Ndimakumbukira atagwidwa munthu amene adatibera chimangayo adalirwa makani angachita kutchalenja unena kuti Bwande muyerekeze kundimanga muone ndi ulula zambiri chifukwa tusendekha amene ndakaba chimanga kumeneko tilipo ambiri kwa basi ndipo zimene ine ndaba ndizochepa kwambiri anthu akupakula papakulu uku Bwande. Amwene simungakhulupirire kuti mmene monso ndi mmene nkhani idathera basi. Sadapatsidwenso mpata woti aulule akuba chimanga cha manyasa ndani. Nkhani yakenso sidapitirira inathira pomwepo achimwene kuti anthu tinkafune kudziwa kuti kukuchitika chani.
akuba chimanga gwadi maliki ndi ndani? Ayi ndithu amwene inatha nkhani zi ndipo sidzadziwikanso basi. Kwathu kuno kwambokhala Mafia achimwene opsa kwa basi amene akhoza kupanga chilichonse osadziwika kuti apanga ndiwowo. Anthu akhoza kumangolankhula basi kuti kukhala ngati kwachitika chakuti uku koma iwo zosawakhudza. Ndifake Bwande akangoyerekeza kulankhulapo kanthu amayimbiridwa mafoni kuopsezedwa. Umadzitenga ngati ndani bwantasa iwe? Usamale kwa basi. Ukhoza kuliona dzuwa likutuluka koma malowedwe ake ukhoza osawaonayi. Dziko lathu lomwe amwene tamba kukhala ndi anthu owopsa kwa basi amene ali paliponse tsopano kulamulira china chilichonse. Dziko lonse umakhala m'manja mwawo. Ndikudziwa mukudabwa kuti kodi Bwande zimenezi zikuchitika bwanji? Alipo makoswe ena ake achimwene amene kupanda kusamala nawo ndithu akhoza kusokoneza zinthu zambiri. Nthawi ina ake ndimawamvera chisono chatsika. Alipo ndithu makoswe ena ake amene akumaononga mbiri yawo alipe kumaoneka ngati munthu wamkulu amalekerera zinthu koma ayi ndithu Mafia ena akupanga zinthu ndipo machitachitawo amakhala ngati makoswe oti kumaluma kenakaso kumauzirira alipe. Awo machita zawo zosokoneza koma mbali ina ake ndikumaoneka abwino kwambiri kufikira kuti munthu wamkulu kumakanika kuwakayikira. Ndimaseka nthawi ina ake kuti panopa anthu amene adayamba ndochatsika paka nthawi ndithu kuyenda nawo limodzi kuzunzika nawo limodzi makoswe amene aja ali patali kwa basi. Timu ya Mafia imene yakhalapo kwa nthawi ndithu ndi imene tsopano ili pafupi ndochatsika ndipo simaloleranso aja adayamba nawo patali aja adziwayandikira angambe umauza zimene makoswe afatsa kuchita nkumaononga mbiri yawo. Lero lino ambiri amene m'mbuyomo adamenyerera kuti zinthu zifike pamene zidafika apa anayikidwa patali kwambiri, anapakidwa matope, anapakidwa nkhani, mayina awo anayipa kwambiri. Komatu ambiri mwa iwo anapakidwa matope ndi Mafia amene alipo pakadali pano chifukwa zimene ankafuna ndi zimene zikuchitika pano. Ankafuna nthawi zonse azikhala pafupi ndi mphamvu. Mafia kuno akhala alipo kuyambira kale nthawi ya malume chempando akhala alipo, nthawi ya malemu chitsulo cha njanji analipo Mafia kufikira pano. Maulamuliro onsewo abwera pakatipa amakhalapo Mafia awo kufikira pano kagulu kake komweko. Ndifa yake tikamafuna kusintha zinthu kwathu kuno sizimasinthayi, zimakhalabe chimodzimodzi. Mafia chilichonse chimakhalabe m'manja mwawo ndipo amapangabe ngati mmene akhala akupangira kuyambira kalekale. Moti anthu akakhala kunja akamakamba zosintha zinthu mkatimo kumapanga zinthu zosinthika Mafia amangoyang'ana alipe pasi pa mtima akumadzuza kuti akunama makoswe anawa zinthu kwathu kuno sizingasinthe, dikirani kayaone. Akalowa ena akamba kumayeserera kuchita zinthu mosiyana, kumalawirira ku maofesi aboma, ukalowa mu ofesi ogwira ntchito boma ndi umakakamizidwa kuthamangira ku ntchito mwachangu. Mafia amakhala kumangoyang'ana pasi pa mtima kumadzuza kuti apanga zimenezo mpaka liti, ndi boma atuili muli chakwanuleka mmenemo. Akalowa atsogoleri ena ndikumaonetsetsa kuti zakatangale amadana nazo kwambiri, kumangapo awiri atatu. Mafia nthawi zonse amakhala sakutekeseka, amadzuza ize magayi sangapitirize zimenezi. Pakupita kwa nthawi Mafia amakhala ati ngati chilichonse chili m'manja mwawo. Za nkhondo limbana ndi katangale zimangosanduka tsopano nkhani za m'maboma, zakusintha kaganizidwe zimangokhala zapapepala chabe basi. Timakhala tabwereranso kuzomwe zija zopanga zinthu zomwezo zimene zakanika kuti titengera patsogolo. Malo mosintha zinthu timapezeka kuti tikusinthano ndi ifeyo tsopano. Anthu amene adabwera ndi maganizo abwino, maganizo osintha zinthu, amapezeka kuti mkatimo akumana ndi Mafia awaphunzitsa zinthu ndipo amasintha amakhala iwowo kumapanganso zimene anzawo ankachita m'mbuyomo. Ndiye muli mabodza mwa Mafia kunama ngati zinthu zikuyenda pa ground zili 0%, kumalola kuchititsa pinyolo dziko la thunthu ali Mafia. Koma amwene zansewu ndi makamba wakumachinjiri mu mzinda wa Blantyre uja amwene ndizoona atu koma amwene nsewu wonse zigombolera zokhazokha ndi anzathu otalika manja aja maninja akumakadikirira anzawo amagalimoto usiku miyala yawo ili m'manja kugenda ndi cholinga choti awabere agalimotiwo. Ndi agalimotiwo akumakhala kuti alibenso mwayi wothawa, athawa bwanji nsewu palibepo. Ndifake ndikuti aganizireni anthu akumachinjira mwene mwakonzere nsewu asizoona. Ngati ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufuta ku Nyasalande
sungamvetse.